Tanan. An MASA. Like an Facebook page ngan YouTube channel han An MASA. Ikakaon niyo kada Biyernes, Domingo nga adlaw, ika-alas 10 tungod alas 11 han aga. An MASA. An iyo tamdan, An MASA. Live an Facebook page ngan YouTube channel han An MASA. Ikakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, ika-alas 10 tungod alas 11 han aga. An MASA. Mag-ampo kita. O Dios, nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw. Ini nga taramdan, tagan mo kami hin dugang kusog para mapatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasitawo. Dios nga Makagagahom, magin dalan an taramdan para makaada hin dugang kahibaroan an ngatanan nga magkikita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hiyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini ngatanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Dito sa buhay pansamantala, ang ating buhay sinsera muna. Sana'y matagpuan, sana'y masundan ang parating mang dakong kabala. Alalahanin ang maabang, tulay din natin ang mga kaluluwa. Kung nagugulong, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, ako'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mahal, paninindigan ng madangal, at ang mahalaga'y tayo'y mamalagay, laging magbigay at mapagmahal. Alalahanin balang-araw, ang aming ay tatanaw. Di ka nag-iisa sa mga tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita ha Facebook page ngan YouTube channel live han ANMASA. Ug maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ako liwat hi Kasagabay Paul. Ug dinhi kami sa usa ka oras ha paghisgot han sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, an masa. Mga laray ulohan, mga balita lokal, oryentasyon kabahin han Amnesty Program ha Mahaplag, Leyte, ginbuhat. Pagpakita han paggana han automated counting machine o ACM, ginbuhat ha San Jose, Libon, Samar. Pagpakita han paggana han automated counting machine o ACM, ginbuhat ha San Jose, Libon, Samar. Pagbaligya hin barato nga bugas, National Food Authority Region 8, titikangan na. Usa nga ice plant ngan buying station han tuna ha Laoang, Northern Samar, titindugon. Visayas State University, Tolosa Campus, Faculty of Fisheries and Aquatic Sciences, ginkontra an desisyon han Korte Suprema. Mga armas nga gintago han CPP-NPA na-recover. Fuel discount for farmers and fisherfolk program ginpapanhatag na han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Mayor Alfred Romualdez nagdonar hin office equipment ha LAB Tacloban. Konsultasyon han Cabul-an Integrated Farmers and Fisherfolks Association ginbuhat. Para ha balita nasyonal, warrantless arrest gintugotan han Comelec ha usa nga resolusyon kasumpay han makarawat ngan mahatag hin badil. Western Mindanao Command, ginmomonitor an tulo nga Chinese Navy nga barko nga sumakop ha kadagatan han Pilipinas. Vice President Sara Duterte gin-impeach han Kamara. Harani 25,000 nga mga principal ha bug-os nga nasod nagkukulang. Ha aton naman balita internasyonal, President Donald Trump ngan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nagkita. Pag-imposar hin mas hitaas nga taripa ha nasod han China, Mexico ngan Canada ginpatuman. Ha katukiban han aton mga balita yana nga Domingo nga adlaw, ha balita lokal, oryentasyon kabahin han amnesty program han gobyerno ha Mahaplag, Leyte, ginbuhat. Han una nga adlaw, ginbuhat an usa nga oryentasyon ha mga Flood Rescue o FR ngan pira nga opisyal han 14th Infantry Battalion kabahin han amnesty program han gobyerno ha Mahaplag, Leyte. An Local Amnesty Board Tacloban pinaagi kan Mr. Ronald Daid, head han LAB Tacloban, an naghatag han nasabi nga oryentasyon. Kasumpay hini, maabot ha unom nga FR an nag-avail han amnesty program han gobyerno ha Mahaplag, Leyte. Pagpakita han paggana han automated counting machine o ACM ginbuhat ha San Jose, Libon, Samar. Pumartisipar an mga benepisyaryo han Saad nga Balay program ha bugto han San Jose, Libon, Samar, para testingan an paggamit han automated counting machine o ACM ha pangunguna han Comelec. An pagpagana han ACM kaparte han pangandam han maabot nga Pinili 2025 ha bug-os nga nasod. Nagpasalamat naman an mga benepisyaryo han Saad nga Balay ha 87th Infantry Battalion ngan Comelec tungod kay nahibaroan nira an paggamit han nasabi nga makina. Pagbaligya hin barato nga bugas, National Food Authority Region 8, titikangan na. Maabot ha 71,000 ka sako nga bugas an igpapagawas han National Food Authority Region 8 para han mga local government unit o LGU, dinhi ha Sinirangan Visayas nga mag-iinteres pumalit yana nga maabot nga Pebrero 15. Ini nga pagpagawas han sugad kadamo nga bugas tungod han pagdeklara han national government hin National Food Security Emergency. An National Food Authority magbabaligya han mga LGU hin bugas ha barato nga presyo. Mapapalit gihapon an bugas ha Kadiwa ng Pangulo ha kantidad nga 38 pesos per kilo. Usa nga ice plant ngan buying station han tuna ha Laoang, Northern Samar titindugon. Sumakob ha usa nga kasarabutan an local government unit han Laoang, Northern Samar ngan an Cetrez International Incorporated nga tindugon an usa nga dako nga ice plant ngan buying station han tuna nga isda. An Cetrez International Incorporated, usa ha pinakadako nga seafood exporting company han nasod. An mga bungto han Palapag, Mapanas, ngan Gamay, usa han gintatawag nga Tuna Highway han Sinirangan Visayas, tubtob ha bungto han Guiuan, Eastern Samar. Labot han nasabi nga pagtitindugon nga pasilidad, an nasabi nga kompanya maghahatag hin livelihood program ngan training para han mga parupangisda, partikular an tama nga pagkapot han seafood nga mamintinar an maupay ngan hitaas nga kalidad han mga produkto tikang ha dagat. Visayas State University Tolosa Campus, Faculty of Fisheries and Aquatic Sciences, ginkontra an desisyon han Korte Suprema. Ginkontra han Visayas State University Tolosa Campus, Faculty of Fisheries and Aquatic Sciences, an pagtugot han Korte Suprema nga tugotan an mga commercial fishing vessel nga managat ha munisipal nga kadagatan ha bug-os nga nasod. Ha usa nga pahayag han Visayas State University Tolosa Faculty of Fisheries and Aquatic Sciences, ngan an pagtugot han Korte Suprema magreresulta han kaguba han ecosystem han marina, ngan mahingadto gihapon hin overfishing. Ini nga mga commercial fishing vessel nagamit hin mga pino nga pukot, ngan kon diin madadakop pati an mga gudti nga isda, labot hini an mga gudti nga parupangisda maapektuhan an ira pakabuhi, ngan kon diin may-ada la hini kakayahan nga makapanagat han panmunisipal nga kadagatan tungod han ira limitado nga kagamitan pagpangisda. Mahinunumduman nga gin-abuyunan han Korte Suprema an desisyon han Malabon Regional Trial Court dida han Agosto 19, 2024, nga tugotan an mga commercial fishing vessel nga makapanagat ha munisipal nga kadagatan. Mga armas nga gintago han CPP-NPA na-recover. Na-recover han 14th Infantry Battalion an nakatago nga mga armas han CPP-NPA didto ha Barangay Buar, Daco, Sogod, Southern Leyte. Na-recover hini an usa nga M16 rifle, usa nga magazine, ngan iba pa nga mga subversibo nga dokumento. Naging manilampuson an nasabi nga operasyon tungod han pakigbuligay han mga nag-surrender nga anay miyembro han LIMOC. A fuel discount for farmers and fisherfolks program, igpapanhatag han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Nagtitikang na panhatag para ikaduha nga tranche han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ha mga parag-uma ngan parupangisda han subsidiyo ha lana pinaagi han Fuel Discount for Farmers and Fisherfolk Program, FDFFP, dinhi ha Sinirangan Visayas. Maabot na ha 3,000 nga mga kwalipikado nga mga parupangisda ngan parag-uma an makakatagamtam hini nga ayuda han lana. Siring ni BFAR Information Officer Christine Grisola, kada benepisyaryo makakarawat hin tag 3,000 pesos hin gasolina pinaagi han mga accredited nga gasoline station. Mayor Alfred Romualdez nagdonar hin office equipment ha LAB Tacloban. Han una nga adlaw, umabot an mga office equipment nga gindonar ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. An mga nasabi nga ekipahe amo an tulo nga computer, desktop, laptop, printer with scanner, steel cabinet, para pagsiguro han seguridad han mga dokumento han mga mag-a-apply ngan mga office supplies. Siring ni Mr. Ronald Laid, dako an pasasalamat han LAB Tacloban han mga gindonar nga ekipahe. Nagpatapod gihap hi Mayor Alfred Romualdez hin libre nga pagkaon para han mga magtatrabaho ha LAB office. Konsultasyon han Cabul-an Integrated Farmers and Fisherfolks Association ginbuhat. Ginbuhat an usa nga konsultasyon kakulop nga adlaw han Cabul-an Integrated Farmers and Fisherfolks Association ngan han Uswag Sinirangan Visayas Incorporated. Tinambungan ini han ira 12 nga opisyales nga kon diin sumentro an ira diskusyon kabahin han mga ginkakahitapo nga problema han ira kada tagsa nga miyembro ngan mismo an asosasyon. Usa han landaw nga problema nga ira ginpaabot an diri karehistrado han asosasyon. Hinungdan nga diri ini nakakatagamtam han mga programa han gobyerno. Ha ira naman mga miyembro, tungod han kakulang han ira kita, wala tuo an utang ha mga lending company ngan iba pa nga mga tawo, dunganan pa an tikahitaas nga presyo han papliton. Usa han ira ginproponer nga pwede pagkakitaan amo an pagtindog hin usa nga kooperatiba nga tindahan para makadugang han kita ha mga miyembro. An Cabul-an Integrated Farmers and Fisherfolks Association natukod dida han tuig 2023 nga may-ada ini 141 ka bug-osan nga miyembro. Seguridad para eleksyon 2025, ginsiguro han 8th Infantry Division. Dida han Pebrero 5, nagkaurusa an 8th Infantry Division, Philippine Army, kaupod an iba nga law enforcement agencies ha usa nga ceremonial solidarity pact signing para ha 2025 national and local election ha Camp Ruperto Kangleon, Police Regional Office 8 ha Palo, Leyte. Tumambong ha katitirok hira Major General Adonis Ariel Orio, Commander han 8th Infantry Division, Police Brigadier General J. Comicad, Regional Director han PRO 8, Attorney Remlin Tambuang, Regional Director han Comelec Regional Office 8. May-ada liwat representante tikang ha Philippine Coast Guard, Eastern Visayas, Department of Interior and Local Government Region 8, Department of Information and Communication Region 8, ngan Department of Education Region 8. Nagkaurusa an mga nagtambong nga igpapatuman hin murayaw ngan mahimyang nga piniliay para masiguro nga may-ada seguridad, sakto ngan patas an pagbubuhaton nga eleksyon. Nag-deploy naman hin por lo menos 10,000 nga mga miyembro han AFP, PNP, ngan PCG para seguridad han eleksyon ha Sinirangan Visayas. Para naman han aton nasyonal nga mga balita, warrantless arrest gintugotan han Comelec ha usa nga resolusyon kasumpay han makarawat ngan mahatag hin bail. Ha usa nga resolusyon 11104 han Comelec, an Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation, ngan mga personnel han Commission gintagan hin otoridad para magkondukta hin warrantless arrest ha mga makarawat nga mahatag hin bail yana nga piniliay 2025. Pwede maaresto hin waray warrant of arrest an mga mapartisipar hin pagbaligya ngan pagpalit hin botos. Panuyo han resolusyon nga mapakusog an kapasidad han komite kasumpay han kontrabigay han Comelec, nga amo an nagmomonitor ha pagbaligya ngan pagpalit han botos. An bail nga termino tikang ha pulong nga bail ha Ingles nga paghubad. Western Mindanao Command, ginmomonitor an tulo nga Chinese Navy nga barko nga sumakob ha kadagatan han Pilipinas. Ginmomonitor han nakalabay nga mga adlaw han Western Mindanao Command An pagsulod hin tulo nga Chinese Navy nga barko ha West Philippine Sea, nga kon diin nagnanabigar ini ha Mindoro Strait tikadto ha Sulu Sea. An Armed Forces of the Philippines nakilal-an an mga nasabi nga barko nga Renhai class cruiser guided missile. An usa naman, Jiangkai class frigate 2, ngan an Type 903 Kochi class replenishment oiler. An nasabi nga mga barko nagnabigar ha kadagatan han Pilipinas nga waray diplomatiko nga koordinasyon han Pilipinas, nga kon diin ginuusa an mahinay nga padalagan hini. Para han panseguridad nga karukayaknon, an Western Mindanao Command nag-deploy hin duha nga Philippine Air Force ngan helicopter nga magmomonitor han nasabi nga Chinese vessels. Vice President Sara Duterte gin-impeach han Kamara. Maabot ha 215 nga mga kongresista an nagbotos para i-impeach hi Vice President Sara Duterte ha Kongreso han una nga adlaw. An mga natudlok nga prosecutors ha trial of impeachment kan Vice President Sara Duterte amo hira Representative Gerville Luistro, Representative Romeo Acop, Representative Rogie Gutierrez, Representative Joel Chua, Representative Raul Angelo Bongalon, Representative Loreto Acharon, Representative Marcelino Libanan, Representative Isabel Maria Zamora, ngan Representative Lawrence Defensor. Banda alas 5:50 han una nga adlaw, ginkarawat ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. an articles of impeachment kontra kan Vice President Sara Duterte tikang kan House Secretary General Reginald Velasco. Harani 25,000 nga mga principal ha bug-os nga nasod nagkukulang. Masobra katunga han mga pampubliko nga eskwelahan waray principal, nga kon diin nagpapakita ini hin hamuho nga kalidad o kantidad ngan kwalipikasyon han magmamangulo ha usa nga eskwelahan. Nahibaroan han Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 nga 55% han kanan Pilipinas, 45,199 nga pampubliko nga eskwelahan, 24,916 an waray principal. Bisan pa 20,381 nga pampubliko nga eskwelahan nga may-ada principal. 18,744 an may-ada plantilla nga itim. Karuyag sidngon, diri nasusunod an kanan DepEd nga giya. Kaparte han natudlo nga problema han EDCOM 2, amo an limitado nga grupo hin potensyal nga maging principal. Basar ha hamumo nga ihap han nakakapasar ha National Qualifying Examination for High School Heads. Labot la hini, an DepEd waray duro-diretso nga plano para ha tisurunod nga magmamangulo ha eskwelahan o sistema nga igpipreparar an tisurunod nga magiging principal. Siring pa han EDCOM 2 nga an tisurunod nga magiging principal kinahanglan hin propesyonal nga pagpapauswag ha iya pagtukdo para mapaay an iya kakayahan mamuno ngan kwalipikasyon. Ha balita internasyonal, President Donald Trump ngan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nagkita. Mismo personal nga bumisita hi Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kan President Donald Trump ha White House. An pagbisita ni Prime Minister Netanyahu pagpakusog pa han buligay han Israel ngan US. Ha update nga balita, nagpahayag hi President Trump nga aangkunon han US an Gaza Strip kahuman la nga maibalhin an mga Palestino ha mga kahigrani nga nasod. Ini naman ginsukna han mga Arabo nga nasod. Pag-impusar hin mas hitaas nga taripa ha nasod han China, Mexico ngan Canada ginpatuman. Gin-anunsyo dida han Lunes ni President Donald Trump an bag-o nga taripa ha China, Mexico ngan Canada. Panuyo han nasabi nga pag-impusar han taripa para maibanan an pagbaligya han droga ngan an mga diri dokumentado nga migrante ha US. Pira la ka oras ni Mexican President Claudia Sheinbaum ngan Canadian Prime Minister Justin Trudeau nagpahayag nga an ira nasod mag-iimpusar liwat hin katugbang nga taripa ngan mga kabarayadad. Samtang an China magsasangat hin reklamo ha World Trade Organization ngan maghihimo hin kontrapitad hini nga pahayag ni Presidente Trump. Subay ha pahayag ni Trump nga an pag-impusar han taripa maabot ha 25% nga tanan nga import duty ha Mexico ngan imported nga produkto ha Canada. Ha China naman, 10% nga taripa para han imported nga produkto para mapadig-on an nasabi nga pag-impusar han taripa. Nagdeklara hi Presidente Trump hin national economic emergency pinaagi han International Emergency Economic Power Act, nga kon diin an presidente gin-ootorisa nga manihuon an mga import durante han national emergency. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Igkakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tungod alas 11 han aga. An Masa. Ano? Pag-ampo kita. Kita. O Dios, O Dios, nga amon gugma, paranahon namon an imo paggiya yana nga adlaw, ini nga taramdan, tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sincere na wala. Sana, sana ay kuan, sana ay nasungan, at ang dako mong galaw. Alalahanin ang mga abang, tulad din natin laman ng kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya sa puso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ay may katuran. Dito sa piling ng aking bayan, ay paninilbihan. Dito sa buhay na mortal, paninindigan ng dangal, at ang mahalaga tayo'y mapalagay, laging magbigay at pagmamahal. Alalahanin, paalala, ang mga binhi ay matatanaw. Di ka nag-iisa sa pamamahal, tayo ay sila, ay sila.